Kwraksalo Agartala ni Rabindra Bhavan o wallpaper no twiwi kaisa panda songchajakha. O panda no phiyogwi rikha hasteni rwng montri Ratan Lal Nath. Bini logi o tongkha Agartala Municipal Corporation ni Mayor Deepak Majumdar. Kwraksalo Aulini Rabindra Bhavan o wallpaper no twi no kaisa panda songchajakha. O panda no phiyogwi rikha hasteni rwng montri Ratan Lal Nath. Bini logi o tongkha Agartala Municipal Corporation ni Mayor Deepak Majumdar, Tripura Cha Hamkrai Nigam ni Chairman Santosh Saha, TSSC ni Chairman Arunodoy Saha no khobwi kubuni adongrok. Phita rawi panda no chengsawi rikha rwng montri. O panda o kok narwk phuru sakha rwng montri rwng swrwng wngkha 64 college. Rwng swrwng college o poriwi complete wngkha kheno rwng swrwng hinjakya. Jerok 64 college ni rwng no sikiwi manai borok no asol rwng swrwngkha hwnwi sakha rwng montri. Jerok theater o acting khlaio, obo bo kaisa rwng bai bedek ni part. Rwchapmung mwsamung obo bo kaisa rwng bedek ni kaisa part hwnwi sakha rwng montri Ratan Lal Nath. শিক্ষা বলতে বোঝা যায় 64 কলাস। শিক্ষা মানে শুধু কলেজে পড়লাম, এটা শিক্ষা না। 64টা কলা, এর মধ্যে ওনারা যে ফটো তুলছেন, এটা একটা কলা। যারা থিয়েটারে অভিনয় করেন, এটা একটা কলা। যারা নৃত্য করেন, এটা একটা কলা। যারা আর্ট, এটা একটা কলা। 64টা কলা। এই 64টা কলাকে সমৃদ্ধ করার জন্য দেশের প্রধানমন্ত্রী একের পর এক সিদ্ধান্ত গ্রহণ করছেন। আমরা 64টা কলার খবর অনেকেই জানি না, আমি তো জানিই না, আমার জানা মতো অনেকেই জানে না, কেউ কেউ জানে, যারা জানে তারা আমাদের শিক্ষক। Panda chengsamani yagulo rwng montri no khobwi panda o phai manjaknairokno wallpaper guriwi naikha. Aboni logio bo wallpaper swnamnani o gwdaljagwi no tongo. Jotto kha kaham yapharkha rwng montri Ratan Lal Nath. Bureau Report, Kokkhorang.